que tenemos toda la variedad. No, cortamos. Hola, vení que te voy a mostrar que están descargando en este momento el tercer camión de ventiladores, en este caso Peabody, con sus paletas retráctiles, el más buscado del mercado. Te voy a mostrar un poquito medidas del barral: 15 centímetros, plafoncito 51 centímetros de diámetro. Viene con el control remoto listo para usar. 4 aspas retráctil, 3 intensidades de luz, 6 velocidades. Lo podés programar 4 o 6 horas. Si te quedás dormido, pero lo programás que se apague o se prenda solo. La verdad es impresionante. El motor es puro cobre, es de bajo funcionamiento, o sea, bajo consumo, literal. Consume 50% menos que uno común. San Martín 1302, sí, San Martín y 3 de febrero. Dale, vení a conocerlo, que te esperamos. Chao.